taku rokno जों kaisa kok notiyei clarification ni bagai tini oro chini TWF Central Committee ni Executive Committee rok जों achuk laikha tai camera biskango जों phaika tamni hingkai norok kabangma borok no saiman baina recently chini TWF ni Secretary Vice President rokno tiyei kaisa kecham kaisa audio obo already short out dung thangka o problem borok pogi bo thangbai kha haifano abo chini opposition party ni borok rok chini leader rok ni image no hamya khlaina ni bagai borok chai tok laima bagai tabuk o election paimani ulo joto kachang ni thangbai mani ulo phano chini leader rok ni makhang sokprana bagai borok o kacham kaisa cassette no borok tamu hangkai abo hangkai chini o audio abo short out ngi thangjak borok pogi thangjak abo no borok taisak re-edit khlaika chini Buthuk secretary chini central committee ni Shibanjuli Debroma bini photo no aro ri rakha hangkai MDC Robindra Sani photo no bori rakha abo ke edit khai rakha fiaba kaisa norok no saklaina ni norok kabang mo borok no chongoi tongkhana o photo no o khorang hane je audio phaimani o audio ni khorang o je photo obu juda si hangkai edit khlaye amhaike news khlaye borok ne thani kasa wrong information rahormani obo to belekhe chaya norok ang chaya hane chanani nu muchungo clearly no jagao media rok hangke chini o somaj no kaham khlaimano borok no tamhnai chini somaj no kuchugati sathani o kaham chamung khlaimano ang norok joto media rok no ang praise khayo norok no bolayo ani khaka hamya pharo norok no ni role kaham khaino khlai tongo fiaba o jorao chung nukha je chini leader rok ni image hamya khlaina bagai kaisa wrong information na ngora thangi tongkha norni editing khaimani obo chaya bhul editing bhul information angkai obo nang nungya kok samung kreni samung obo khlaijagi tongkha angkai obo ni bagai tabu kebang mana ketal khlaiye borok ni thani information thangi tongi mano wrong information jeta obo chini party ni hamya ungwi mano obon bagai no chengtini clarification rana ni bagai oro kuthum laikha salaikha ang haino hai sawo o problem o jeta je misunderstanding tongbai mani objo to clear ngi thangjakse gabo haino hai bui chini party ni bisingo chini leader ni bisingo tamhnai te kisa hamya halok khlai da man hane borok sakthari thong ga angobo clear ke sanamu chungo je chini o leader ni bisingo amhai hamya halok grei tabubbo je sekphan obo viral ngi tongthong ka abonoti no tini chung salaina chini central committee ni TWF ni working president borom kanangju chini madam Monihar Deborma abonoti kok sanai tabu borna joraya farjab ta kubrokno जों kesam video kesam cassette hini mano aborok no at kaisa sapta kaisa saka nukha kaini kai tham channel lo no jong nukha tai YouTube rogo bo jong nugo khoroksa chini takho kalia de borma hnoi bo tamo nana dabrani kerang kothomaro khoni satreng ang sanani musung mako obo haise chini bororok tabuk belai kheno youtuber bo bango media rok bo bango abo kaham ni kokno phiaba borok munchuni kaham no prochar khaimani hingkai jong belai kheno ma bolayo kaham tongmana hamya kai prochar khaima hingkai abo belai kheno jong jorao ma bo masklen karon chini logio salburum samung tanggoi tongo chini TWF Central Committee ni khoroksa secretary je bo khoroksa Buthuk bo khoroksa burui bo khoroksa buma bo khoroksa bukrajak ngi mano burui rok ni manchor manke kri khada khoroksa burui ni mokhang nok thang kaye aro lasima sicha khlai phunuk mani kok khorang khoroksa ni mokhang tai khoroksa ni ri kha
abo belai ke gereng man da kelai bo siwi da kelai man edit kelai man kelai na sie da kelai man kelai abo de bagai ang o takuk no sana ni mo jong tai bini logio tai bo edit khainai kesam video rok no borok no ba ang sana ni mo sungo norok judi abo no norok nakar sanja hangkai ya ka ba delete khaya hangkai nong ni bagai jeng ain no to thanani jeng baidyo mangnai karon jeng TWF simi boya jeng oro khorok cha burui ungui jeng buma bodol buma hanjago burui hinjago chini burui rok ni bo man sorman tongo jeng je kuno borok ni je kuno ungkhangkai rep phana ungthun je kuno samung hamya pana ungthun a borok ni phang phang mokhang phunugui manya aro kicha andra gunra khachi ma phunugo phiaba hamya kokno sariwise mokhang phang pan ka phunukjak abo bo aino tong abo no khai sing belai kheno selengo abo ni bagai jeng protibad khayo abo ni bagai je khlainai edit khlainai takuk chongno jeng abo no sanam jong nong ne o video no no rok sadi no rok nakar sandi ya khai jeng to aino to thangnani bagai jeng TWF rok ready to karon jeng dofani bagai samung khai tongo jeng buma ungui jeng burui ungui rajnoitik tini ni bagai jeng tabu bo soi tongko phiaba soinani matra lai thangkaile chini thani bo jeng bo borok munchu bahan buthi be sinam jakba jeng bo jorabo abono soime ang thana abon bagai ang jotto no okok no sanani musungo norok kaisa borok ni bagai kaisa hamya mangpili kiba hamya phunungnani thangka hangkai abono norok kicha wan chuknani belai kena nango bises khai chini burui ni Bisingo kicha norok wan chuknani belai kena nango asukno tabok nong ni nang nong tamo tai norok sara samne sinjam tai nong ni tabok samne tamo sahana supai samne nong ni nang jeng chini naimung hangkai obono jara edit khainai kesam video no bahai ke edit khai ka o video boron sopai Buthuk kesam lai thangka bisisa bo boroni phai bo tai sai edit khajaka agiu to audio simise tabo boroni mokhang sopai chini sibanjoli abono jeng no masana jeng ruknai aboni bagai o video boron sopai sabo edit khai abo phunuk jakha o youtuber ba sabo jeng abono ruknani bagai jeng ready to thế cái kok cái je channel phone ungthung jeng sajogrok jeng sob somoy no borok munchu bumani bohok bising no ongkhor phaike che rajnitik khayo tor khai lok khai laka pora khaike sabono sekang puila borom dina nang hangkai borom munchu ngi ajai phaike buring no sekang borom mariu o buring ni ok ni se phai nung kaham hamya jotto slungu phiaba sing dini nukja katama buring rok no si jotto ni sa hamya khlai phunuk jagai tongo abo norok ni rungmani ajaga belai khaino rungmano no rungya hene jeng abono masau aboni bagai tabuk bo jeng norok no sanani musungo je solve ungui thangjak chini agiwo kesam audio je viral unglai mani abo jorawo jeng nukhung khaike bo jorawo samung kaham khaike hangkai tebo kaham khairina bagai kokma banglayo kokma salayo oba haino jorawo chini rajnoitik ni nukhung bo kaisa nukhung ba jorao kokphano bangkhana abono salai sol ungui bisa ungui thangka o bisa lai thangjak video no tangui ketal upload ma khai tangui abono je borok kok sanai tai je photo rijaknai a kok sanai be photo rijaknai bor alada se abono kubangma borok khorang siniya kiba o borok ni photo sini tongo bini khorang siniya rok bul wan chugui tongkhana chaya wan chugui tongkhana abni bagai ang sanani musungo chini TWF ni nukhungo yakai ba chini tipramo thani nukhungo kuno kok banglai mani kuno wala lai mani kuno hamya unglai mani kuri jeng sob somoy no jotto no jeng kaham no nugui tongo kaham kai no jeng samung khai tongo abni bagai jeng jotto ni bagai dopphani bagai jeng samung khai tongo jeng buma ungui norok jeng buma no sorman dinani srungdi je kuno takuk je kuno youtuber angthon je kuno social media angthon ang norok no koyo norok buma ni bohok ni ongkhor phaise norok bebak no rungu abni bagai puila no norok buma no
nor buri rok no sonman ri nani srungdi jung buri rok belaikai no soinai jung ha bosomoti hinjago bosomot खांखाय अब तो यूट्यूब कचाम रेकर्ड तोंगिन थांनाय मीडिया रगो गोबां मा सोशल मीडिया रगो तोंगिन थांगदो ताब तांनि आबो आबो खुरसा हंका आबो तो एकदम पिक्चर क्लियर ताम हंखाय चिनि जे बुकुक सिबानजुलि नो छाइमानो थांनाय अमित देबरमा हने जे बरो बो चिनि पुबाग्रा ताय जों बोरि रखनो तुइ बेलायखे खुक सित्राखले कक सामनि आबोनो बो बेलायखे फां फांके प्रोटेस्ट खायका ताम हंखाय शिमना एरिया नि लीडर बो बिनि नक आयंगो बो आर नि लीडर हंखाय अबनि बागै बोरि रकनि बागै खानांगै बो बेलायखे प्रोटेस्ट खायका अबनि बागै नो बो टारगेट खायजाखा हंखाय टारगेट खायना बरते बिन इमेज हामिया खायना नेते लामा करिखा के बर रुतुकलायनाय मुइतमान जाखना जे बिनि तो कासा ऑडियो वायरल जाक दङ हने किन्तु बर गबो पगि थांकना अब अलरेडी सॉर्ट आउट थांका प्रॉब्लम सॉल्व थांजाक हंखाय अबनो आबो खेकुरैनाय ताबो बिनि इमेज हामिया खायना नायमान हिंगाखाय अब बर तामनाय वानसबि नायथुं बर बसक सामका हामख्लाय दं का जे चैनल रक वायरल खायका borok to chini dokhani bagin samkhlai dong ang je poi to khlaimani ngai norok ang o media rok nobun sanam sungo norok ni thro je kaham no nai dong ka hanga kai tei kaisa samung kaham norok khlai di abono delete khai redi tai norok ni bisingo ta ang taku kalia no ba ang koi no muchungo bobo tasha information na thu je abo main tamung kha je shibanjuli debor ma sabo te bini khorang dang khabo tei borong ni bisingo tamung khamu bo information na thu ngai haino kaisa kuno jaga ni video man kha abono edit re-edit khlai abono viral khlai rekha abo to kaisa youtuber ni bini tamnan khlai thaiya ne kha chongo tai kuno media channel ni bo abo khlai thai india haima dongo abono thaisingo chini madam monihar Sakha je kaisa buri ni kaisa Swrai ni kuno news rena hangkai bini photo blur khaimaro Piya ba chini madam Shibanjuli ni photo no dag dag khai jakha obo chini madam ni tamna lachima singcha khlaina nei mani ado lachima singcha nya ang khorang kotor ke chawo o photo rima ba ado bini image hamya nya tam hangke obo wrong information ri tongo o voice borok hankana je o je audio obo bini no hne kintu ang bar bar chawo o audio biniya अब ते खरक से बरक बाय ते खरक से बरक नि कन्वर्सेशन last ni nai no ni kama six and kama ते कैसे कक जों अब पाइथाखौ सावनो जे जों आसक जरा जों गय फायगा जों गय मुं तंनाय न जे काहाम काहाम खलाय न जों अब ताबु एडिटिंग मन बा ओ प्रॉब्लम माने बो हामरना नाय फियाबा अ क कैसे जों कराखे साना मुचुंगो बरि रकनो तयै राजनीति ताथंदि बरै इंखा बुमा Nini cengcak mani neng aja masih bumani thro neng aja yo beri rokno respect rena ni serengna nangnai abun bagai angkoyo chini thaising ang je samani kalia debor mani Kawasaki kalaya hane bini je YouTube channel YouTube angkai Kairing TV tai Kumpui TV o TV rogo viral kha angkoi nai haino hai abo norok delete khadi tai norok biskango phai নাই বরং নি পারপাস তো বেলাকে হামিয়া আং থাইচিং বো সাকা যে চিনি লিডার রংনি ইমেজ হামিয়া খাইনানি তে চিনি লিডার রক ন যে চিনি বিসিং যে থানসা উঙ্গি তং মানি অর বরক তামু খাই গুন ওয়ার রিমানানি চিনো বাহাইকে কেবল খাই মানানি আবনো বরং নি চেষ্টা বরং আবনি বাগাইনো অব খাইও তাই চিনি ও লিডার কত তাবু সেন্ট্রাল লিডার ব্লে বরক tamhnai na ayang ground level lo borok kaham ka sinia abon bagai bung image hamya khlai borok no shesh khairana ni abono target hungkai chini jesuk chungno mai ka target khlayo kintu chungte bo chini TWF rok strong chung abono protest khlayo ang haino hai sana o channel rok norok biskango phai norok chini Buthuk no chini madam Shibanjuli no nakar sandi tai narok delete khlai di abo haino hayang sanai ungya hangkai chung legal action mananai rotugiti khlainai sabo abono re edit khlaika re edit nhni ma sanai abo to already edit ungjak tai viral khlaika
viral खालायनाय दाय edit खालायनायनो जों रुतुगै तिख्लाय माननाय जों आबो जों रुतुगै तिस्ति खालायनाय आमते ताचं थों जों ब्रैरक आमसोगो चिनि याक सगोया हने फेयाबा आं अब strongly सानमो जों रुतुगै तिख्लायनो तिख्लायनाय गाबोन सगां आं हाय सावो नरक दफानि बागै सामुख्लाय दङ नरक दफानि बागै नरकनि कलमति खिख्लाय दङ हंखाय अ दफानो गुजोगो तिसाथानि अ दफाना थानसाखै तनि थानिवा नरकनि अ यापरि जों नरकनि थानिवा आशा खालायो हामबाय